Hamjangmani kaisa sima tongo nango jodi o hamjangma yaglai sima parwng thangkhai amo hamjangmaya amo viral mangpili wngwi thango tabuk social media o mutai hanya kaisa mangpili viral wngwi tongkha viral mangpili wngkha Uttar Pradesh ni Kanauj ni hinui saimangkha Uttar Pradesh ni Kanauj ni kaisa school nogo khoroksa teacher madam bai sir borok khoroknwni hamjangmani romantic moment social media o tabuk viral wngjak borok khoroknwi classroom ni bisingo private moment ni mangpili rok kaisa phaimani nukha o mangpili kaisa phaimani purai no video viral wngjak tei saimangkha o teacher rok ni bisingo khoroksa sir hwnkhe bo kaitokjak bini bihing no o hidden camera rwmani pore borok no viral khaio social media o hwnwi tabuk koktoma rogo kasaphaikha saimangkha o mangpili 5-6 mas swkang purana hinui tei o mangpili social media o viral wngmani pore o teacher sir bai madam no khoroknwngui no suspend khe lebjaka hinui bo koktoma rogo kasaphaikha hingkhe jogo nugui mankha na hamjangma ek taraf kaham no kintu hamjangma jodi yakni laiui sima parwng thangkhakhai amo hamjangmaya amo viral se wngwi thango. Ganro o mangpili nungma pore tamsa no chung kisa comment khe sati.